kolmas osa elu Kristuses . esimene jagu inimese kutsumus elu pühas vaimus . punkt kolmsada viiskümmend seitse . mil viisil on kristlik kõlblus seotud usu ja sakramentidega ? sakramendid vahendavad seda , milles tunnistab usutunnistus . sakramentide läbi võtavad usklikud vastu Kristuse armu ja püha vaimuannid , mis teevad neil võimalikuks elada uut Jumala lapse elu Kristuses , kelle nad on vastu võtnud usus . risti inimene tunneta oma väärikust . püha Leo Suur . esimene peatükk inimese väärikus . inimene on jumala nägu . punkt kolmsada viiskümmend kaheksa . mis on inimväärikuse alus ? inimese väärikuse alus on see , et on loodud jumala näo järgi ja tema sarnaseks inimesel on vaimne ja surematu hing , mõistus ja vaba tahe , tema sihiks on seatud Jumal ning ta on kutsutud oma ihu ja hingega igavesele õndsusele . meie kutsumus õndsusele . punkt kolmsada viiskümmend üheksa . kuidas saavutab inimene õndsuse ? me saavutame õndsuse Kristuse armu läbi , mis teeb meist osalised Jumala elus . evangeeliumis juhatab Kristus niinimetatud õndsaks kiitmistes Matteuse viis , kolm kuni üksteist oma õpilastele kätte tee , mis viib igavesele õnnele õndsusse . Kristuse arm toimib ka igas inimeses , kes õigest südametunnistusest lähtudes otsib ja armastab tõde ja headust ning hoidub kurja eest . punkt kolmsada kuuskümmend . miks on õndsaks kiitmised meie jaoks olulised ? õndsaks kiitmised on Jeesuse kuulutuse kese ning need võtavad kokku ning viivad täiuseni Jumala antud tõotused Abrahamist alates . Nad näitavad Jeesuse tõelist palet ja ehedat kristlikku elu . Nad toovad välja inimtegevuse viimse eesmärgi , igavese õndsuse . punkt kolmsada kuuskümmend üks . mis seos on õndsaks kiitmistel inimese püüdlusega õnne järele ? õndsaks kiitmised on vastus kaasasündinud õnnepüüdlusele , mille jumal on pannud inimese südamesse , et teda enda poole tõmmata . seda taotlust saab rahuldada ainult jumal ise . punkt kolmsada kuuskümmend kaks . mis on igavene õndsus ? igavene õndsus on jumala nägemine igaveses elus , kus me saame täiel määral osa jumalikust loomusest teine Peetruse esimene neljas , Kristuse kirkusest ja pühima kolmainsuse elu rõõmust . see õnn ületab meie inimliku võimise . ta on Jumala üleloomulik kingitus , mida me pole pälvinud , nagu ka arm , mis selleni viib see tõotatav õnn seab meid silmitsi oluliste kõlbeliste valikutega maiste hüvede suhtes ning innustab armastama Jumalat üle kõige . inimese vabadus . punkt kolmsada kuuskümmend kolm . mis on vabadus ? vabadus on Jumala kingitud võime toimida või mitte toimida , teha seda või teist ning nõnda korda saata teadlikke tegusid omaenda vastutusel . vabadus on inimlike tegude eriomane joon . mida enam keegi teeb head , seda vabamaks ta muutub . vabadus saavutab talle loomuomase täiuse , kui see on suunatud Jumalale . Ülimale hüvele ja meie õndsusele . vabadusega käib kaasas võimalus valida hea ja kurja vahel . kurjavalimine on vabaduse kuritarvitamine ning viib patu orjusse . punkt kolmsada kuuskümmend neli . kuidas on seotud vabadus ja vastutus ? vabadus teeb inimesed oma tegude eest vastutavaks sel määral , kuivõrd need on tahtlikud , kuigi teadmatus , tähelepanematus , surve , hirm , ülemäärased tundeerutused või harjumus võivad süüd ja vastutust teo eest vähendada või mõnikord need ka tühistada . punkt kolmsada kuuskümmend viis . miks on igaühel õigus vabadusele ? õigusvabadusele on igaühel , sest seda ei saa lahutada inimese väärikusest . seetõttu tuleb seda õigust alati austada , eriti kõlbelistes ja religioossetes küsimustes . ilmalik võim peab õigust vabadusele tunnustama ja kaitsma ühise hüve ja õiglase ühiskonnakorra piirides . punkt kolmsada kuuskümmend kuus mis koht on inimese vabadusel päästmisplaanis ? päris patu tõttu on meie vabadus nõrgenenud . järgnevad patud võimendavad seda nõrkust veelgi , kuid Kristus on meid vabaduse jaoks vabastanud . galaatlaste viis üks . tema armu läbi juhatab püha vaim meid vaimsesse vabadusse ning teeb meist tema vabad kaastöölised kirikus ja maailmas . punkt kolmsada kuuskümmend seitse . mis annab inimese teole kõlbelise väärtuse ? inimese teod saavad kõlbelise väärtuse kolmest allikast . valitud objektist , tõeline või näiline hüve , tegutseja taotlusest , eesmärk , milleks tegutsetakse , ja tegevuse asjaoludest kaasa arvatud teo tagajärjed . punkt kolmsada kuuskümmend kaheksa . millal on tegu kõlbeliselt hea ? tegu on kõlbeliselt hea , kui ühtaegu on head nii hästi selle objekt , taotlus kui ka asjaolud . ainuüksi valitud objekt võib rikkuda kogu teo isegi selle võimalikust heast taotlusest hoolimata . ei ole lubatav teha kurja , et sellest võiks tõusta head . kuritaotlus rikub teo isegi siis , kui objekt on iseenesest hea . samas ei tee hea taotlustegu heaks , kui teo objekt on kuri , sest eesmärk ei õigusta abinõu asjaolud võivad tegutseja vastutust vähendada või suurendada , ent ei saa muuta tegude endi kõlbelist väärtust , mitte kunagi ei saa nad teha heaks tegu , mis iseenesest on kuri . punkt kolmsada kuuskümmend üheksa . kas leidub tegusid , mis pole kunagi lubatavad ? on tegusid , mis on iseenesest alati lubamatud oma objekti tõttu , näiteks jumalateotus , mõrv , abielu rikkumine . sellise teo valimine toob kaasa tahtehäire , see tähendab kõlbelise kurja , mida ei saa kunagi õigustada võimalikele headele tagajärgedele viitamisega . tunnete kõlbeline väärtus punkt kolmsada seitsekümmend . mis on tunded ladina passioonis ? tunded on emotsioonid , meeleliigutused ja kired . inimese psüühika loomu omased komponendid , mis kallutavad inimese toimima või toimimata jätma , sõltuvad sellest , mida kogetakse heana või kurjana . põhilised tunded on armastus ja vihkamine himu ja hirm , rõõm , kurbus ja viha . peamine tunne on armastus , mille kutsub välja hüveligi tõmme . armastada saab ainult seda , mis on hea , tõeliselt või näiliselt . punkt kolmsada seitsekümmend üks . kas tunded on kõlbeliselt head või halvad ? tunded pole meeleliigutustena iseenesest head ega halvad . Nad on head , kui nad aitavad kaasa heale teole ning nad on halvad vastupidisel juhul . Neid võib ülendada voorustesse kaasates või väärastada vahede läbi . südametunnistus . punkt kolmsada seitsekümmend kaks mis on südametunnistus ? südametunnistus on mõistuse otsus , mis käsib inimesel õigel hetkel teha head ja hoiduda kurjast . tänu südametunnistusele tajub inimene tehtava või tehtud teo kõlbelist väärtust ning saab nõnda kanda oma teo eest vastutust võttes kuulda oma südametunnistust , võib tark inimene kuulda Jumala häält , kes temaga räägib . punkt kolmsada seitsekümmend kolm . mis tähendus on inimese väärikusel südametunnistuse jaoks ? inimese väärikus nõuab õiget südametunnistust , mis tähendab , et see oleks kooskõlas sellega , mis mõistuse ja jumala seaduse järgi on õiglane ja hea . inimese isikuväärikuse tõttu ei saa kedagi sundida toimima tema südametunnistuse vastaselt ega ühise hüve raames takistada toimimast südametunnistusega kooskõlas , eriti religiooni valdkonnas punkt kolmsada seitsekümmend neli . kuidas kujundatakse südametunnistus õigeks ja tõeseks ? õige ja tõese südametunnistuse kujundavad kasvatus , jumala sõna tundmaõppimine ja kirikuõpetus . kujundamist toetavad püha vaimu annid ja nõuanded tarkadelt inimestelt . inimese kõlbelisele kujunemisele aitab samuti kaasa palvetamine ja südametunnistuse läbi uurimine . punkt kolmsada seitsekümmend viis . millistest reeglitest peab südametunnistus alati kinni pidama ? kehtib kolm üldist reeglit . esiteks ei tohi kunagi teha kurja , et sellest võiks tõusta head teiseks kõike , mida te iganes tahate , et inimesed teile teeksid , tehke ka nendele , niinimetatud kuldreegel , Matteuse seitse , kaksteist . kolmandaks armastus käib alati läbi kaasinimese ja tema südametunnistuse austamise , kuid see ei tähenda millegi heaks tunnistamist , mis on tegelikult kuri . punkt kolmsada seitsekümmend kuus . kas südametunnistus võib teha ekslikke otsuseid ? inimene peab alati alluma oma südametunnistuse kindlale otsusele , kuid ta võib teha ekslikke otsuseid põhjustel , mis ei pruugi teda alati vabastada isiklikust süüst . siiski ei saa inimese süüks arvata kurja tegu , mis tulenes tahtmatust , teadmatusest ehkki tegu ise jääb ometi objektiivselt kurjaks . seega tuleb südametunnistuse vigade parandamiseks näha vaeva . voorused . punkt kolmsada seitsekümmend seitse . mis on voorus ? ladina virtus . voorus on harjumuspärane ja kindel kalduvus teha head . voorusliku elu eesmärk on saada jumala sarnaseks , nii saab Püha Gregorius . voorused jagunevad inimlikeks ja jumalikeks . punkt kolmsada seitsekümmend kaheksa . mis on inimlikud voorused ? inimlikud voorused on mõistuse ja tahte , harjumuspärased ja püsivad head omadused , mis juhivad meie tegusid , korrastavad meie kirgi ning suunavad meie käitumist mõistuse ja usu alusel . Need omandatakse ja neid tugevdatakse kõlbeliselt heade tegude kordamisega . Neid puhastab ja ülendab Jumala arm . punkt kolmsada seitsekümmend üheksa millised on peamised inimlikud voorused ? peamisi inimlikke voorusi nimetatakse kardinaalseteks voorusteks . Nende alla rühmituvad kõik teised voorused ja nad on voorusliku elu tugipunktid . kardinaalsed voorused on mõistlikkus , õiglus , meelekindlus ja mõõdukus . punkt kolmsada kaheksakümmend . mis on mõistlikkus , ladina prudentsia ? mõistlikkus kallutab mõistuse tundma igas olukorras ära seda , mis on meile tõeliselt hea ning valima õiged vahendid selle saavutamiseks . mõistlikkus suunab teisi voorusi , näidates kätte nende korra ja määra . punkt kolmsada kaheksakümmend üks . mis on õiglus ? ladina justitia . õiglus on kindel ja püsiv tahe anda igaühele , mis talle kuulub . õiglust jumala suhtes nimetatakse religioonivooruseks . punkt kolmsada kaheksakümmend kaks . mis on meelekindlus ? ladina fortitudon . meelekindlus tagab , et raskes olukorras jäädakse kindlaks ja ollakse püsiv hea taotlemises . meelekindlus ulatub isegi võimeni ohverdada vajaduse korral oma elu õige asja eest . punkt kolmsada kaheksakümmend kolm . mis on mõõdukus , ladina temperantia ? mõõdukus mahendab naudingute ligidõmmet tagab , et loomusund allub tahtele nii kannab loodud asjade kasutamisele õige tasakaalu . punkt kolmsada kaheksakümmend neli . mis on jumalikud , teoloogiaalsed voorused ? jumalike vooruste puhul on vooruse allikas ajend ja otsene objekt jumal ise . Neid antakse inimesele koos pühitseva armuga , ning nende läbi saadakse võime elada oma elu koos pühi oma kolmainsusega . Nad on kristlaste kõlbelise tegevuse alus ja tõukejõud ning nad annavad elu inimlikele voorustele . Need on tagatis sellele , et inimese olemises on kohal ja toimiv püha vaim . punkt kolmsada kaheksakümmend viis . mis voorused on jumalikud ? jumalikud voorused on usk , lootus ja armastus . punkt kolmsada kaheksakümmend kuus . mis on usk ? usk on jumalik voorus , mille läbi me usume Jumalasse ja kõigesse , mida tema on meile ilmutanud ja kirik meile uskumiseks esitab . sest Jumal on tõde ise . usu läbi usaldab inimene end vabatahtlikult Jumala hoolde . see , kes usub , püüab mõista ja teha Jumala tahtmist , sest usk on tegev läbi armastuse . galaatlaste viis , kuus . punkt kolmsada kaheksakümmend seitse . mis on lootus ? lootus on jumalik voorus , mille läbi me ihkame ja loodame Jumalalt igavest elu kui õndsust , usaldades Kristuse tõotusi ja toetudes püha vaimu arvuabile , et püsida ustavana maise elu lõpuni ja teenida õndsus välja . punkt kolmsada kaheksakümmend kaheksa . mis on armastus ? armastus on jumalik voorus , mille läbi me armastame Jumalat üle kõige ning Jumala armastamise pärast oma kaasinimest nagu iseennast . Jeesus seab armastuse uueks käsuks , mis on kogu seaduse täitumine . armastus on täiuslikkuse side , Võrdne kolostlaste kolm , neliteist , alus millel on rajatud kõik teised voorused , mida ta elustab , innustab ja korrastab . kui mul ei oleks armastust , ei oleks ma midagi ja ma ei saavutaks midagi . esimene korintlaste kolmteist , üks kuni kolm . punkt kolmsada kaheksakümmend üheksa . mis on püha Vaimu annid ? pühavaimuannid on püsivad valmisolekud , mis lasevad meil kuulekalt järgida jumala sisendusi . jumala pühavaimuande on seitse tarkus , mõistmine , nõu , meelekindlus , teadmine , vagadus ja jumala kartus . punkt kolmsada üheksakümmend mis on püha vaimu viljad ? püha vaimu viljad on täiuslikud omadused , mis on meis välja kujunenud kui igavese kirikuse esimesed viljad . kirikupärimuse järgi on neid kaksteist armastus , rõõm , rahu , kannatlikkus , lahkus , headus , pikameelsus , leebus ustavus , tagasihoidlikkus , mõõdukus , suguline karskus . galaatlaste viis kakskümmend kaks kuni kakskümmend kolm . pat . punkt kolmsada üheksakümmend üks . mida nõuab meilt jumala halastuse omaks võtmine ? see nõuab meilt oma eksimuste tunnistamist ja pattude kahetsemist . Jumal ise oma sõna ja vaimuga paljastab meie patud ning annab meile südametunnistuse tõe ja andestuse lootuse . punkt kolmsada üheksakümmend kaks . mis on patt ? patt on igavese seadusega vastuolus seisev sõna , tegu või soov , Püha Augustiinus . patt on jumala solvamine allumatusega tema armastusele . patt haavab inimese olemust ja vigastab inimeste ühtekuuluvust . Kristus näitas oma ristikannatuses , kui tõsine asi on patt ning võitis selle oma halastusega punkt kolmsada üheksakümmend kolm . kas patte on mitmesuguseid ? on väga mitmesuguseid patte . Neid võib liigitada objekti või selle järgi , missuguse vooruse või käsu vastu eksitakse . Nad võivad käia otseselt Jumala , kaasinimese või meie endi kohta . Neid võib jagada ka mõtte , sõna , teo või tegemata jätmise pattudeks punkt kolmsada üheksakümmend neli . kuidas eristatakse patte raskusastme alusel ? raskusastme järgi tehakse vahet surmapattude ja andestatavate pattude vahel . punkt kolmsada üheksakümmend viis . millal on tegemist surmapatuga ? surmapatt tehakse siis , kui esinevad üheaegsed järgmised asjaolud eksitakse tähtsas asjas täie teadmisega ja tahtliku nõustumisega . selline patt hävitab meis armastuse , jätab meid ilma pühitsevast armust ning kahetsemate jäämise korral saadab meid põrgusse , igavesse surma . surmamatu saab üldise korra kohaselt andeks ristimise ja meeleparanduse sakramentide abil . punkt kolmsada üheksakümmend kuus millal on tegemist andestatava patuga ? andestatav patt , mis oma olemuselt on surmapatust erinev , tehakse siis , kui tegemist on vähem tähtsa asjaga või ka tähtsa asjaga , aga juhul , kui puudub täielik teadmine või täielik nõustumine . andestatav patt ei katkesta liitu jumalaga , küll aga nõrgestab armastust ja näitab loodud hüvede korrastamata himustamist . ta takistab hinge edenemist vooruste praktiseerimisel ja kõlbeliselt heade tegude sooritamisel . see patt toob kaasa puhastava ajalikku karistuse . punkt kolmsada üheksakümmend seitse . kuidas patt levib ? patt tekitab kalduvuse patustada , samade tegude kordamisest sünnib pahe . punkt kolmsada üheksakümmend kaheksa mis on pahed ? pahed on vooruste vastandid . Nad on rikutud harjumused , mis tumestavad südametunnistust ja kallutavad kurjusele . pahesid võib seostada niinimetatud seitsme põhipatuga . uhkus , ihtsus , kadedus , viha , himurus , õgardus , laiskus punkt kolmsada üheksakümmend üheksa . kas me vastutame teiste inimeste pattude eest ? me vastutame nende eest juhul , kui me neile süüdi võlt kaasa aitame . punkt nelisada . mis on patustruktuurid ? patustruktuurid on ühiskondlikud olukorrad ja institutsioonid , mis on vastuolus Jumala seadusega . Need on isiklike pattude väljendus ja tulemus . teine peatükk inimühiskond , inimesik ja ühiskond . punkt nelisada üks milles seisneb inimese ühiskondlikkus ? koos isikliku kutsega õndsusele on inimese loomuse ja kutsumuse olemuslikuks osaks ka kogukondlikkus . on ju kõik kutsutud taotlema sama eesmärki , jumalat ennast on olemas mõningane sarnasus jumala isikute osaduse ja vennalikkuse vahel , mis inimestel tuleb omavahel luua tões ja armastuses . kaasinimese armastamine on jumala armastamisest lahutamatu . punkt nelisada kaks . mis suhe valitseb inimese ja ühiskonna vahel ? inimene kui isik on ja peab olema kõigi ühiskondlike institutsioonide alus , kandja ning eesmärk . mõned inimkooslused , näiteks perekond ja kodanikuühiskond , on inimesele hädavajalikud . kasulikud on ka teised riikliku ja rahvusvahelise tasandi ühendused , mis austavad subsidiaarsuse põhimõtet . punkt nelisada kolm mis on subsidiaarsuse põhimõte ? subsidiaarsuse põhimõtte kohaselt ei tohi kõrgema astme kogukond võtta üle madalama tasandi kogukonna ülesandeid ega jätta teda ilma võimust , vaid kõrgema aste peab vajaduse korral madalamat toetama . punkt nelisada neli . mis on veel vajalik tõelise ühiskonna jaoks ? tõeline ühiskond nõuab õigluse austamist , õiglast väärtust ja hierarhiat ning aineliste ja tungidega seotu allutamist sisemisele ja vaimsele . eriti seal , kus patt on ühiskonnaseisundit väärastanud , on hädavajalik kutsuda inimesi oma südames pöörduma ning Jumala armu paluma , et saavutada ühiskondlikud muutused , mis tõesti teenivad iga inimest tema terviklikkuses . suurim ühiselu käsk on armastus . see nõuab õiglast käitumist ja teeb selle võimalikuks . osavõtt ühiskonnaelust . punkt nelisada viis . millel põhineb ühiskondlik võim ? iga inimkogukond vajab õiguspärast võimu , mis hoiab alal korda ning aitab kaasa ühise hüve teostumisele . sellise võimu alus asub inimloomuses , sest see vastab Jumala seatud korrale . punkt nelisada kuus . millal rakendatakse võimu õiguspäraselt ? võimu rakendatakse õiguspäraselt , kui see toimub ühise hüve huvides ning selleks kasutatakse kõlbeliselt lubatud vahendeid . seetõttu peavad poliitilised režiimid olema määratletud oma kodanike vabade otsustega ning austama seaduslikkuse põhimõtet , mille kohaselt on ülimuslik seadus , aga mitte inimeste suvaline tahe ebaõiglased seadused ning meetmed , mis on vastuolus kõlbluskorraga , ei ole südametunnistusele siduvad . punkt nelisada seitse . mis on ühine hüve ? ühise hüve all mõistetakse kõiki neid ühiskonnaelu tingimusi ühtekokku , mis võimaldavad nii inimrühmadel kui ka üksikutel inimestel saavutada oma täiuslikkus punkt nelisada kaheksa . mis kuulub ühisesse hüvesse ? ühisesse hüvesse kuulub isiku põhiõiguste austamine ja edendamine , isiku ja ühiskonna vaimsete ja ajalike hüvede arendamine ning rahu ja kõikide julgeolek . punkt nelisada üheksa . kus teostub ühine hüve kõige täielikumal viisil ? ühine hüve teostub kõige täielikumalt nendes poliitilistes kogukondades , mis kaitsevad ja edendavad oma kodanike ja vaherühmade hüve , unustamata kogu inimkonna üleüldist hüve . punkt nelisada kümme . kuidas saab võtta osa ? üldise hüve teostamisest . iga inimene võtab osa ühise hüve edendamisest vastavalt oma kohale ja rollile , austades õiglasi seadusi ja hoolitsedes nende valdkondade eest , mille eest tema on isiklikult vastutav nagu perekond ja amet . kodanikud peaksid võtma aktiivset osa avalikust elust nii palju kui võimalik . sotsiaalne õiglus . punkt nelisada üksteist . kuidas tagab ühiskond sotsiaalse õigluse ? ühiskond tagab sotsiaalse õigluse , kui ta austab inimväärikust ja inimõigusi ühiskonna enda tõelise eesmärgina lisaks püüdleb ühiskond sotsiaalse õigluse poole , mis on seotud ühise hüvega ja võimu teostamisega , kui ta loob tingimused , mis võimaldavad üksikisikutel ja kooslustel saavutada seda , millele neil on õigus . punkt nelisada kaksteist . millel põhineb inimeste võrdsus ? kõik inimesed on väärikuse ja põhiõiguste poolest võrdsed , sest nad on loodud ühe Jumala näo järgi , neil on ühesugune mõistuslik hing , üks loomus ja päritolu ning ühine kutsumus taevasele õndsusele Kristuses ainsas päästjas . punkt nelisada kolmteist . kuidas tuleb suhtuda ühiskondliku ebavõrdsusse ? Kristuse rõõmusõnumile otseselt vastanduv õigluse , inimväärikuse ja rahuvastane ühiskondlik ja majanduslik ebavõrdsus mõjutab miljoneid inimesi . ent on olemas ka erisugustest asjaoludest põhjustatud inimestevahelised erinevused , mis vastavad Jumala kavatsustele . Jumal tahab , et iga inimene saaks teistelt seda , mida ta vajab ning et need , kes on saanud erilise tannid , jagaksid neid teistega . sellised erinevused julgustavad ja tihti kohustavad inimesi suuremeelsusele , lahkusele ja hüvede jagamisele ning aitavad ka kultuuridel vastastikku rikastuda . punkt nelisada neliteist . milles avaldub solidaarsus inimeste vahel ? Solidaarsus , mis pärineb inimlikust ja kristlikust vendusest , avaldub eeskätt hüvede õiglases jagamises , töö õiglases tasumises ning õiglasema ühiskonnakorra poole püüdlemises . solidaarsuse voorus tähendab ka usu , vaimulike hüvede jagamist , mis on isegi tähtsam kui aineliste hüvede jagamine . kolmas peatükk . jumal päästab seadus ja arm . kõlblusseadus . punkt nelisada viisteist . mis on kõlblusseadus ? kõlblusseadus on jumala tarkuse tegu ta kirjutab ette rajad ja käitumisreeglid , mis viivad tõotatud õndsusse ning keelab rajad , mis viivad jumalast eemale . punkt nelisada kuusteist . milles seisneb loomupärane kõlblusseadus ? see looja poolt iga inimese südamesse kirjutatud seadus on osalemine jumala tarkuses ja headuses ta väljendab algset kõlbelist tunnetust , mis võimaldab mõistusega teha vahet hea ja kurja vahel . ta on üldkehtiv ja muutumatu ning määrab ära aluse nii hästi üksikisiku kohustustele ja põhiõigustele kui ka ühiskonnale ja tsiviilseadustele . punkt nelisada seitseteist . kas loomuseadust tunnevad kõik ? patu tõttu ei taju kõik inimesed alati loomuseadust või siis ei tunnusta seda ühtviisi selgelt ja vahetult . sel põhjusel kirjutas Jumal käsulaudadele seaduse , mida inimesed ei osanud lugeda oma südamest . püha Augustiinus . punkt nelisada kaheksateist mis suhe on loomuseaduse ja vanaseaduse vahel ? vanaseadus on ilmutatud seaduse esimene aste . ta väljendab paljusid tõdesid , milleni võib mõistusega jõuda loomulikul teel ning mida päästeleping seega kinnitab ja kehtivaks kuulutab . tema kõlblusnormid võtab kokku dekaloogi kümme käsku , mis paneb aluse inimese kutsumusele kirjutab ette , mis on jumala ja kaasinimese armastamises olemuslik ning keelab ära , mis sellele vastu käib . punkt nelisada üheksateist . mis koht on vanal seadusel päästmisplaanis ? vana seadus võimaldas mõista paljusid mõistusele tabatavaid tõdesid , näitas , mis tuleb teha ja mis tegemata jätta ning eelkõige valmistas kogenud õpetajana ette meeleparandust ja hea sõnumi omaksvõtmist ning kallutas inimesed sellele . kuigi vana seadus oli püha , vaimne ja hea , oli see siiski ebatäiuslik , sest iseenesest ei andnud ta tugevust ja vaimu armu enda järgimiseks . punkt nelisada kakskümmend mis on uus seadus ehk evangeeliumi seadus ? Kristuse kuulutatud ja täidetud uus seadus ehk evangeeliumi seadus on jumaliku seaduse , nii loomuseaduse kui ilmutatud seaduse täidesaatmine ja täius . selle kokkuvõtteks on käsk armastada Jumalat ja kaasinimest ning armastada üksteist nii , nagu Kristus on meid armastanud . see on ühtlasi meie sisemine reaalsus . püha vaimu arm , mis teeb sellise armastuse võimalikuks . see on vabaduse seadus Jakobuse üks kakskümmend viis , sest ta kallutab meid armastuse ajendusel tegutsema sundimatult . uus seadus on põhiliselt seesama pühavaimu arm , mis saab osaks neile , kes usuvad Kristusesse . Aquino , püha Toomas . punkt nelisada kakskümmend üks . kust võib leida uue seaduse ? uue seaduse võib leida Kristuse elus tervikuna , ja tema kuulutusest ning apostlite moraaliõpetusest . selle põhiväljendus on mäe jutlus . arm ja õigeks mõistmine . punkt nelisada kakskümmend kaks . mis on õigeks mõistmine ? õigeks mõistmine on jumala armastuse õilsaim tegu . see on jumala halastav ja tasuta tegu , mis annab andeks meie patud ning teeb meid kogu meie olemuses õigeks ja pühaks . see sünnib pühavaimu arvu läbi , mille on meie jaoks välja teeninud Kristus oma kannatusega ning mis antakse meile ristimises õigeks mõistmisest algab inimese vaba vastus , see tähendab usk Kristusesse ning koostöö püha vaimu arvuga . punkt nelisada kakskümmend kolm . mis on õigeks mõistev arm ? see arm on and , mida me pole pälvinud ja millega Jumal võtab meid osalema pühima kolmainsuse elus ning annab meile võime tegutseda tema armastusest . seda armu nimetatakse ka pühitsevaks , jumalikustavaks või püsiarmuks . sest see pühitseb ja teeb Jumala sarnaseks . ta on üleloomulik , sest sõltub täielikult Jumala vabast algatusest . me pole seda pälvinud ning ületab inimeste mõistuse ja tahtejõu võimalused seepärast jääb ta väljapoole meie kogemust . punkt nelisada kakskümmend neli . milliseid arvuliike veel on ? lisaks pühitsevale armule on veel niinimetatud aktuaalne arm , ainult eriliste olukordade jaoks , sakramentaalne arm iga sakramendi jaoks ja karisma , and , mis on mõeldud kiriku ühiseks hüveks . viimasesse liiki kuulub ka seisuse arm kiriklike teenistuste ja argielu eest vastutajaile . punkt nelisada kakskümmend viis . mis suhe on armu ja inimese vabaduse vahel ? arm käib meie vaba vastutuse eel valmistab selle ette ning toob esile . ta vastab inimvabaduse sügavatele igatsustele , kutsub seda koostööle ja viib täiuse poole . punkt nelisada kakskümmend kuus . mis on teene ? üldiselt viitab teene õigusele saada heateo eest teenitud tasu jumalalt ei saa me tegelikult endale midagi teenida , sest kõik , mis meil on , oleme saanud Jumalalt tasuta . sellest hoolimata annab ta meile siiski võimaluse pälvida teeneid , kui me ühineme Kristuse armastusega , mis on meie teenete allikas Jumala ees . tee need heade tegude eest , võlgneme seega eelkõige Jumala armule ning alles siis oma vabale tahtele . punkt nelisada kakskümmend seitse milliseid hüvesid saame endale teenida ? pühavaimu sisendusel saame teenida nii endale kui teistele armu , mis aitab inimest pühitseda ja igavesse ellu jõuda . samuti võime teenida ajalikke hüvesid , mis jumala kava kohaselt on meile kasuks . mitte keegi ei suuda aga teenida esmast armu , millest algab pöördumine ja õigeksmõistmine . punkt nelisada kakskümmend kaheksa . kas kõik on kutsutud kristlikule pühadusele ? kõik usklikud on kutsutud kristlikule pühadusele . see on kristliku elu ja armastuse täius , mis saavutatakse lähedases ühenduses Kristusega ja tema läbi pühima kolmainsusega kristlase tee pühadusele kulgeb risti kaudu ja selle lõpp on õigete ülestõusmine , mil Jumal saab kõigeks kõiges . kirik , ema ja õpetaja . punkt nelisada kakskümmend üheksa . kuidas toidab kirik kristlase kõlblust ? kirik on see kogukond , milles kristlane võtab vastu Jumala sõna , Kristuse seaduse , galaatlaste kuus , kaks õpetused ja sakramendide armu . kristlased on ühendatud Kristuse euharistilise ohvriga sel viisil , et nende kõlbeline elu on vaimne Jumalateenistus . Nad õpivad pühadust ülipüha Neitsi Maarja ja pühakute elu eeskujust . punkt nelisada kolmkümmend . miks kirikuõpetusamet käsitleb kõlblust ? õpetusameti ülesanne on kuulutada usku , mida tuleb uskuda ja ellu rakendada . see laieneb ka loomuseaduse erilistele nõuetele , millest kinnipidamine on pääsemiseks hädavajalik . punkt nelisada kolmkümmend üks . mis on kirikukäskude eesmärk ? kiriku viis käsku on mõeldud kindlustama usklikele nende vähimat hädavajalikku osadust palvevaimus ja sakramentides , püüet kõlblusele ning kasvamist Jumala ja kaasinimese armastamises . punkt nelisada kolmkümmend kaks mis on kiriku viis käsku ? Need on , esimene osaleda pühal , mis all , pühapäeval ja suurematel kirikupühadel ning jätta kõik tööd-tegemised , mis võiksid häirida nende päevade pühadust . teiseks vähemalt kord aastas meeleparandust vastu võttes pihtida oma patud . kolmandaks võtta vastu püha armulaud vähemalt ülestõusmise ajal . neljandaks pidada kiriku seatud paastu ja lihast loobumise päevi . Viiendaks toetada jõukohaselt kirikut tema materiaalsetes vajadustes . punkt nelisada kolmkümmend kolm . miks on kristlikult kõlbeline eluviis ? evangeeliumi kuulutamise juures vältimatu . kui kristlaste elu kasvab kokku issanda Jeesuse eluga , siis tõmbavad nad teisi kaasa usule , tõelisse jumalasse , ehitavad kirikut , täidavad maailma evangeeliumi vaimuga ning kiirendavad Jumala riigi tulemist .